Diyos marahayin aldaw po sa saindot mga tugang. Sa Santa Misa po, sa tuyang iayon ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat ni Nene del Rosario, Benang Bunyag, Bagadyong family, Sel Delgado asin ang sa iyang pamilya, Nits Abio, birthday blessings for Brad Mel Matias, para po sa ika-85 kumpleanyo ni Maria Clara Dicena, dinudulot kang Dicena family. Sa special pong intentions, for safe and good health of Rosalia Asense, Ann Severita, Janet Villapuerte, Richelle Silverio, idinudulot ni Janet. For safe and good health of Biel Maria Rodriguez, Maria Faye Donna and Jerome Rodriguez, dinudulot ni Benang Bunyag. For safe and good health of Carmen Bunyag, for safe, good health and financial blessing of Cindy Arnaldo II and Arnold Kirby Bunyag, dinudulot ni Benang Bunyag. For land dispute, dinudulot man po ni Nene del Rosario. For safe travel of Albert Umali, being offered by Nene del Rosario. For complete healing of Ryan San Benaventura, idinudulot ni Norma San Benaventura. For complete healing of all CRC and LLFC members, especially Sister Salve Cabral. For safe and good health and financial success of Mary Jane and Roderick Prado, Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, Bibi and Joseph, dinudulot kang Llantero asin Dicena family. Special intention of Ernesto, Sheila, Girly, and Judd Andrew, being offered by Sister Pats Morales. Complete healing of Sigrid and James, dinudulot man ni Sister Pat Morales. For complete healing of Sheila May, Patricio, and family, being offered by Bagadyong family. Para sa mga minasunod na kalag, Catalino, being offered by Lenny. Souls in Purgatory by Lenny. Edgardo Casiano, Antonio Epipanya, Yolanda, Ronald J., Gregorio, Aaron, Saturnina, and Pablita, dinudulot kang Llantero asin Dicena family. Eva, Esther, Carmen, dinudulot man ni Banji Alano. Para sa kalag ni Jason Paulo, Emmanuel, Lorenzo, dulot ni Brother Rene de la Cruz. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, halik inits abyo. Para man po sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, asin Jaime, dinudulot po ni Sister Del. Asin sa gabos na kalag, kang CRC and LLFC members. Ngunyan po iyo ikalimang Domingo sa pagkabuhay liwat. Asin ang satuyang tema, ang satong pakisumaro sa kagurangnan sa komunidad ning simbahan. Sa padagos na pagselebrar niyato, kan panahon ning pagkabuhay liwat ning kagurangnan, pinapagirumdum kita sa banal na misa ngunyan na danay na mabuhay sa pakisumaro ki Kristo, asin na maging saksi kan sa iyang pagkamuot sa lambang saro. Ang Kristiyano na dai nagtatalubo sa pakikipagkapwa, daiman minatalubo sa matanos na pakikipagrelasyon sa Diyos. Ang marahay na relasyon, iyo ang pagpatinat o tauhan, asin pagdinangog-dangugan, kung maisabuhay niya to ang lambang saro sa pamilya, mga amigo, mga parokya,
magiging magayon ang satong relasyon sa mahal na Diyos. Ang Santo Yapong Misa panginginutan ni Reverendo Padre Ryan Fenis. Siya po ang kura paroko kang St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Matirindog na po kita asin sa tuyang aawiton ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kalaba, asingkan Aki, asingkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katulinongan nagikan sa Dios, sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akontan sa tong mga kasalan, tangaling magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria Dali na Virgen, sa gabos na Angeles and Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Amen.
ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orok kalangkan. Yesu Kristo kaiba kan Espiritu Santo, mamibi kita. O Diyos na samuyang Ama, namutan mo kami, linlang mo kami, tinubos mo kami, asing ginibo mo kaming sa imong mga aki, tawan sa mo ang grasya na makapaglingkod sa imo, asin dara kami sa kamurawayan na sa imong panuga. Inihinahagad mi, huli man sa na kay Jesucristo sa imong aki, na kaiba mo asing kan Espiritu Santo, na ubuhay sa nagahade, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa litil hirya kang tataramon. An enot na babasahon, minapahayag kang pang-ayon ni San Pablo sa katiripunan kang mga disipulo sa Jerusalem. Pagkatapos na siya makonvertir. Mahinanyog man yato ang luway-luyay na paglakop kan simbahan, asin kan katuninungan, asin kaugmahan, na naagihan kang mga kaayon digdi, huli sa saindang pakisumaro sa kagurangnan. Himateon tapo ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga gibo. Pag-abot ni Saulo sa Jerusalem, buot niyang makaayon sa mga disipulos. Alagad sindagabos natakot sa iya. Daisinda nagtubod na siya tunay na disipulo. Inibahan siya ni Barnabas, ipinamidbid sa mga apostoles, asin isinaysay kung paano nagpahiling ang kagurangnan ki Saulo, asin nagtaram sa iya, kan siya nasa dalan nagbabaklay. Asin kung paano siya nagtukdo na daing takot sa ngaran ni Jesus, duman sa Damasco. Si Saulo nagpuon paglibot kaiba ninda sa Jerusalem. Nagtukdo na daing takot sa ngaran nin kagurangnan. Alagad, pakataram niya sa mga Grego, asin pakipagdebate sa inda, buot nindang gadanon siya. Kan ini maisihan kan tugang, dinara siya ninda sa Caesarea, asin hali duman isinobol sa Tarso. Matuninong na ang simbahan sa bilog na Judea, Galilea, asin Samaria. Kaya nagpukusog asin nagdadakol, pano nin pagkatakot sa kagurangnan, asin man nin karangahan na hali sa Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Mag-uugma ako sa imo kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Ansa kong panuga uutubon, sa atubang nin mga natatakot sa iya. An mga dukha makakan asin mababasog. Mag-uumaw sa kagurangnan an mga nagahanap sa iya. Mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw ning sa imong banwaan. An bilog na daga makakagirumdom asin mabalik sa kagurangnan. Ang gabos na banwaan magsasamba sa atubang niya. Ang gabos na mga pangyayari sa daga masamba sa iya. Mag-uugma ako sa imo kagurangnan, sa tahaw ning sa imong banwaan. Ansa kong kalag mabubuhay para sa iya. Ansa kong mga aki maglilingkod sa iya. An mga kapag-arakian sa maabot na panahon, uusipan ninda dapat sa kagurangnan. Mag-uugmaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw ning sa imong banwaan. An banal na pagsurat nagtutukdo sa to
sa dapat kitang makanood na mag-ako kang gabos na bagay na minaabot sa buhay ng lambang Kristiyano. Ang pagkamuot, ipinapahiling sa gibo. Irukyaw niya to ang katotohan na ini. Siring man, madaralugod kita kan sa tong pagtubod sa pag-utob kang mga banal na tugon. Himateon ta po ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Juan. Namumutan kong mga aki, mamuot kita bakong sa tataramon o sa dila, kundi sa gibo, asin sa katotohan. Digdi niya to mahihiling na kita mga aki nin katotohan. Arin man digdi sa tong mapapatuninong an sa tong konsensya dapit sa anuman na laban sa to. Hulit ang Diyos urog na dakula kaysa sa tong konsensya asin aram niya an gabos. Mga namumutan kung kita dai matutunaw kan sa tong sadering konsensya dai kita matakot sa atubang nin Diyos asin anuman nahagadon ta sa iya sa tuyang aakuon. Huli ta kinuyog ta ang sa iyang tugon asin ginibuta ang susog sa iyang kabutan. Uya ang sa iyang tugon na kita magtubod sa ngaran ng sa iyang aki si Hesu Kristo, na kita magkaminuutan siring sa itinugon niya sa to. Ang naguutob kan sa iyang tugon, yaon sa Diyos, asin ang Diyos, yaon sa iya. Aram niya to na siya uya sa to, huli sa Espiritu Santo na itinao niya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kang marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Banal Ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, "Ako ang tunay na balagon, asin ang sakuyang ama iyo ang nagaataman. Ang lambang sanga na uya sako, alagad dainan nagbubunga, pinuputol. Asin ang lambang sanga na nagbubunga, pinuputulan, tanganing orog na magbunga. Asin kamo, pinagputulan na. Huli kan tataramo na sinabi ko sa indo. Magdanay kamo sako, asin ako sa saindo. Ang sanga, kung sa iya sana, dai makakabunga, kaipuhan na siya saro sa balagon. Siring man kamo, kunda ikaw magdanay sako. Ako ang balagon, kamo
an mga sanga. Ang nagdadanay sako asin ako sa iya, nagbubunga nindakol. Kun suhay sako, mayo kamonin mahaman. Anday nagdadanay sako, nakakabaing sa sanga na itinatapok asin naalang. Ang siring na sanga, tinitipon asin isinusugba sa kalayo, asin natututong. Kung kamo magdanis sako, asin ang sakuyang tataramon, magdanis sa indo, hagalo nindo an ano manabot nindo, asin sa indong makakamtan. Kaumawan kan sakuyang ama, na kamo magbunga nindakol, asin konsiring kamo magigin mga disipulos ko. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa Mga namumuktan ko mga tugang kay Jesucristo. But po mga tugang na ipaabot sa tuya kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus, kung anong klaseng relasyon dapat igwa kita sa satuyang kagurangnan. Natatandaan pa po nindo mga tugang ang Ebanghelyo kan nakaaging Domingo, ikaapat na Domingo sa panon kan pagkabuhay liwat ni Kristo, tapos inaapod niya tong Domingo kan marahay na pastor. Ano ang sabi ni Jesus kan nakaagi pong Domingo? Ang sabi niya, ako ang marahay na pastor. Ang marahay na pastor, idinudusay ang sa iyang buhay sa iyang mga karnero. Aram niya to mga tugang na ginibo na inikan sa tuyang kagurangnan. Asin padagos pong ginigibo kan sa tuyang kagurangnan. Si Jesus, nagbalangibog kan tataramon kan Diyos, nagbulong sa mga may helang, nagpaluwas nin mga demonyo, mga marumpot na espiritu, naggibo nin mga milagro para sa karahayan kan gabos. Bako sa naiyan mga tugang, si Jesus nagpaasan kan krus, nagtios an sa tuyang kagurangnan, ipinako duman sa krus, nagadan duman sa krus, pakalipas nin tulong aldaw, nabuhay liwat sa mga gadan. Diba? Gabos po ini mga tugang, pagpapahayag ni Jesus na siya ang marahay na pastor. Ninhuli ta, ang marahay na pastor, idinudulot an sa iyang buhay, para sa karahayan niya to gabos, an sa iyang mga karnero. Asin, ano pa po ang sinasabi kan nakaaging Domingo? Sabi kan sa tuyang kagurangnan, ang marahay na pastor, midbid niya, bistado niya an sa iyang mga karnero. Asin ang mga karnero, bistado ninda, ang tingog kan sa indang pastor. Kung kita palan mga tugang, nagsusunod sa marahay na pastor, magiging marahay an sa tuyang buhay, magiging banal an sa tuyang buhay, mapapalangit kita kaibahan ni Kristo ang marahay na pastor. Ngunyan mga tugang na Domingo, igwala naman nin sarong paagi an sa tuyang kagurangnan, kung papaano niya maipapaliwanag na dapat magkaigwa kita nin marahay na relasyon sa iya. Kung nakaaging Domingo, ginamit niya ang pastor, asin ang mga karnero. Normal po yan mga tugang. Ninhuli ta sa lugar kan sa tuyang kagurangnan sa Israel, igwanin mga pastor na nagpapastor nin mga karnero. Kaya ginamit ni Jesus ang pastor, siya ang marahay na pastor, kitaan sa iyang mga karnero. Tapos ngunyan, naggamit po siya nin ubasan. Duman po sa Israel, normal po ang ubasan. Kaya ano ang sabi kan sa tuyang kagurangnan? Tanganing maipaliwanag sa tuya kung ano ang dapat niya tong relasyon sa iya. Sabi niya, I am the vine and you are the branches. Ako ang balagon, kamo ang mga sanga. Ang nagdadanay sa kuya, asin ako sa iya, nagbubunganin dakol. Ano ang buot sabihon mga tugang kan sa tuyang kagurangnan? Kaipuhan na saro kita
in communion kita sa balagon na iyo si Jesus na sa tuyang kagurangnan. Asin magbubunga nindakol ang sa tuyang buhay, magkakaigwanin saysay, magkakaigwanin halaga. Kapag suhay po kita sa balagon, di ba? Mayong halaga, mayong saysay ang sa tuyang buhay. Siya dapat ang pundasyon kan sa tuyang buhay. Si Jesus dapat ang sentro kan sa tuyang pagkabuhay. Mga tugang, igwa po nin mga paagi, kung papaano kita nagiging mga mayo nin halaga. Diba? Mga sanga na mayo nin saysay, mayo nin halaga. Enot, kung habok niya tong magdangog sa tataramon kan Diyos. Minsan, habok niya tong magdangog sa tataramon kan Diyos. Kasi ang tataramon kan Diyos, bako sa nang masakit isa buhay, kundi tinatamaan kita. Ikadua, minsan, nagdadawog man kita kan tataramon kan Diyos, pero habok niya tong magsunod sa tataramon kan Diyos. Taano po mga tugang, habok niya tong makahali sa tuyang comfort zones. Habok niya to nin discomfort. Gusto niya to komportable an sa tuyang buhay. Habok niya tong nagsasakit kita. Habok niya to nin pagtios. Habok niya tong nakukulugan kita. Kaya nagdadawog man kita sa tataramon kan Diyos, pero habok niya tong magsunod sa satuyang kagurangnan. Ang ikatulo po mga tugang, pwede sir na nagdadangog man kita sa tataramon kan sa tuyang kagurangnan, pero madali po kitang mawaran nin paglaom, nin pag-asa. We easily give up. Lalong-lalo na po pag inaagihan kita nin mga problema, asin mga pagsakit, mga pagsubok sa buhay. Kaya nga ni ngunyan mga tugang na nasa panahon kita kan pandemya, kan coronavirus, di ba? Kadakol kan mga tao, nawawaran tulos nin paglaom sa mahal na Diyos. Sabi nga kaiyan, namumuktan kita kan Diyos. Sabi nga kaiyan, day kita papabayaan kan Diyos. Takno ta nagdadanay ang pandemya. Takno ta kadakol kan nagugutom, asin mayo nin trabaho. Takno ta ini ang nangyayari sa tuya, dahil matapos-tapos ang pandemya. We easily give up, lalong-lalo na pag igwanin mga pagsubok, asin mga problema na minaabot sa tuyang buhay. Mga tugang, hagadon po niya to ang pagtabangkan sa tuyang kagurangnan. Siya ang balagon, kitaan sa iyang mga sanga. Makanuod lugod kitang magdangog kan tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Bako sa nang makanood kitang magdangog, kundi makanood kitang isabuhay, magsunod kita sa tataramon kan sa tuyang kagurangnan. Kasabi nga ni kayan, pag nagsunod kita, asin isinabuhay niya to ang tataramon kan kagurangnan, ini makakapagbago kan sa tuyang buhay. Tabangan man lugod kita kan balagon, ang satuyang kagurangnan na si Jesus, na makanood man kita, na magkaigwanin paglaom kay Kristo, na dawa ano ang mangyari, yaon sa tuyang puso, yaon sa tuyang isipan, yaon sa bilog niya tong pagkabuhay, na namumuktan kita kan Diyos, na padangat kita ni Hesus Kristo, na dai kita papabayaan kan sa tuyang kagurangnan. Sana, permi kitang nakaangkla, pirmi kitang saro sa tuyang kagurangnan, dawa ano an mangyari. Nagpromesa po an sa tuyang kagurangnan. Ako ang balagon, kamo ang mga sanga. Ang nagdadanay sa kuya, asin ako sa iya, magbubunga mindakol. Ini ang promesa ni Jesus, magtubod kita sa iyang itinaram. Amen. Matindog po ang gabos.
Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang-nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilubong, kuminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Dios amang makakamhan, haliduman mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mga tugang, kita nagkakataripon sa paggiromdom kan misteryo Pascual, kan pagtubos sa tuya. Ipamibi niya to sa kaguranglan, ang gabos niya tong kaipuhan, asin ang kaipuhan, nin bilog na kinaaban. Ang sa tuya pong simbag mga tugang sa lambang pag-arang, hade ning kamurawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Hade ning kamurawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Maugayon na Ama, namumutan mo kami, itinao mo sa muya ang sa imong bugtong na aki sa pagtubos sa mo. Lugod ang samong mga puso, mamuot sa imo. Ini pinapamibi niya mo sa imo kagurangnan. Hade ning kamurawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Hesu Kristong kagurangnan, pinaasan mo ang krus, asin ipinako ka, huli kan samong kaligtasan. Lugod, mapaasan me ang samong krus, sa araol daw, asin makaiba sa imo sa kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Ini pinapamibi niya mo sa imo kagurangnan. Hade ning kamurawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Banal na Espiritu, sa imo itinao ni Kristo, ang bilog na kinaaban, tanganing sa imong pakabanalon. Madya sa mo, tukduan sa mo ang katotohan, asin palaada ang samong mga puso sa pagkamuot. Ini pinapamibi niya mo sa imo kagurangnan. Hade ning kamurawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Diyos na makakamhan, saro sa pagka-Diyos, asin tulo sa pagka-persona. Pagsararoa sa imo ang samong mga lider, rumpaga ang mga nakakaulang sa pagkasararo nin mga tao, sa isip, asin sa puso. Ini pinapamibi niya mo sa imo kagurangnan. Hade ning kamurawayan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, binuksan mo para sa mo ang kamurawayan, hulikan sa imo bugtong na aki, kagdaog ning kasalan, asin kagadanan, lugod ining mga pamibi na samuyang idinodolot sa imo, mautob huli man sa naki Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya pan-Eucharistia. Ani
Matindog po ang kabus. Magpamibi ko mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako unman lugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot. Para ka sa umawan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Dios na mahirakon, huli ka ining atang, hiniras mo sa mo ang Dios lo na buhay. Ang gabos ming mga gibo, maliwanagan kan sa imong katotoohan. Inihinahagad may sangaran ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katotoohan kan krus, asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugman kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, kaya ang mga langit no na bertodes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, kainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanyaman ning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, kainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dalay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
sagot na ikaw magdako. Kaya kami nagromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Yarom dumakagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girom dumas sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namibi kami. Tangaling kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkaligong magin kay ras kan buhay na dayeng kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asing kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan manakaligtas na togon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, na ngas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tagaling kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagakalat kan maugmang paglawom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Sa imong
Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostolas, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod, kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Maugay na Ama, ining misteryo na samong inako, makatao samo nin bagong buhay sa saimo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Oratio Imperata, tumang sa paglakob kan COVID-19. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulog kami sa imo sa mong pangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa pandemya kan COVID-19, na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan na lilingya kami nin may pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalikan sa mong paglaom, asin mapakusog an sa mong pagtubod. Ipinapamibi niya mo na giyahan mo ang mga taong naghihingowa sa paghanap nin bulong asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imo mapag-antabay na mga kamot. Bendisyonian sa mga paghingowa na gamiton ining mga bakuna, tangaling mapundo ang pandemya sa muyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa lod, tangalin sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indang karahayin sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tolos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan, ang kapaingaluan na daing kasagkoran. Itaungos sa mo ang biyaya, na maghingawa para sa karayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang sa mong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunya na panahon, ning kasakitan asin magdara sa mo, sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Inihinahagad mi, huli kaya Kristong kagurangnan yamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Pamibi mo kami. San Jose. Ipamibi mo kami. Matukaw po nguna para sa kadikit na announcement. Sa tuya pong pasalamatan, ang naging celebrante niya na aldaw, iyo po si Reverendo Padre Ryan Fenis. Siya po ang kura paroko duman po sa St. John the Cross Parish sa Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Siring man po ang satuyang mas sponsors, iyo po si Mr. and Mrs. Arnel Rubio asin ang sa iyang pamilya. Asin si Mrs. Dote Monte, asin si Maylin Aure. Ang satuya pong choir, iyo po ang CRC Youth Choir. Salamat pong maray sa Indo. Salamat po sa akulituta, asin ang mga nagbasa. Ang presensya po kang Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sendang pag-iriba, salamat man po. Asin sa gabos na uya digdi, na nakisumaro sa misang ini, salamat pong marahay. Pasalamatan taman po ang management, asin pag-iriba, kang PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, sa padagos na pag-aire kan misa ning banwaan. Madadalan kada alas 6 ning Domingong aga, sa PBN Broadcasting Network, asin sa Converge Channel 9. Madadalan man po ini ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalong-lalo na po suyaon sa ibang bansa o nasyon na dahil makakaatinder kang Santa Misa. Salamat po, asin matindog na po kita sa huring bendisyon.
An kagurangnan, mapasaindo. asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon kan mahal na Dios an sa tuyang mga kagamitan sa pagpamibig asin pagdebosyon. Bendisyonan kan mahal na Dios ang mga kaakian, ang mga jóvenes, ang mga adulto, ang mga nakakamatoa sa tuya, tangaling gabos kita, magin mga marahay, mabubuot na mga aki kan Dios. Bendisyonan asin bulungon kan mahal na Dios ang mga igwanin mga kahilangan, maumayan lugod sinda sa indang kahilangan sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos.